poronga eres. ¿Qué? ¿Estás retándome? ¡Saquen sus apestosos culos de aquí antes de que provoque un holocausto nuclear! ¡Acelera! ¡Acelera, tonto! ¡Ahora sí ya valió ver, hijos de su puta madre! ¡Esquivo! Ese culo bota acá. Mamá, se metió otro peje lagarto. ¡Otro peje ¿Tú qué ves, lagarto! putito? ¿Espera, qué mierda? ¡Córrele, gordo! ¡Córrele, gordo! ¡Cierre el hocico, pendejo! ¡Tómenme una foto con... ¡Córrele, gordo! Vengan a ver la publicación de este pendejo. ¡Me cago en tu madre! ¡Me cago en tu abuela! ¡Me cago en ti! ¡Me cago en tu maldita madre! ¡Ya llego del palo porque creo que no puedo! ¡Me cago en toda tu maldita descendencia, hijo de tu maldita madre, coño! ¡Locura! Te voy a romper bien el orto. ¡Es el martillo! ¡Es real! What the fuck? ¿Y este quién poronga? Hasta la próxima. ¡Que te cae en la boca y... ¡Palobi! ¡Me corro! Hola banda, espero que les haya gustado el video, lamento no haber podido subir video pero he estado muy ocupado con la escuela y ya sabrán, pero no estoy aquí para contar mi vida personal. Pero gracias por apoyarme y haberse suscrito a mi canal, se los agradezco de todo corazón. Y por favor suscríbete al nuevo canal y a los primeros que comenten los saludaré en el próximo video. Gracias.